9 metr, i bul tárepke qarap 9 metr, 81 metr kvadrat. Bılay qaray 4 metr, 4-ke 4,5 degen eki bólimi bar. Tap-taza remontta turıptı. Restoran, toyxana Ayziyanıń qarama-qarsısında. Kóp zatqa as qatatuǵın jer, kelisip kete beretuǵın jer, taza jer, tayın jer arendaǵa beriledi. Bahalar kelisimli, qatıp qalǵan jeri joq. Ne isleyjaqsız, qansha waqıt sizge kerek, solarına qarap turıp bahalar belgilenedi. 99 kodı menen 957 75, 959 75 67 nomerine baylanısıw arqalı bilip alsańızlar boladı. Bul táreplerde sanuzel, basqa-basqa zatları bar. Sonday. Bizden uzaqlaspań, ijaraǵa beriletuǵın imaratlar boyınsha tanıstırıwda dawam etemiz. Keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.